absuafoɔ uh, ɛnɛmekyia obiaraa ɔhwɛ me welcome to my youtube channelyi ye you new to my channel yi a memma very ig wecome uh, subscribe subscibe channel no mame mea link no sona subscribe nayɛ videoinayinasua adeve wnkakan naas r

you yeah, well, are three options personal contract hire or leasing high purchased and i say personal uh, contract purchase now the woman say sir mien san ya make kain dear ukọgie a kire se car na dia a high purchased na personal contract hire no and listen no na enuanom ka no the anya dia high keke now, oh, hi, now contract not have no swan as eh, so all the canyon and Echo. Echo, mo na now so of our baby canyon yaudia oh hi and eh, a personal contract purchase no so no. to car no Sika na utiano e, e count to the depreciation of the car and it is a three years over the mawas are three years no swan na on value car no it be as 18,000 or 20,000. Say, oh, pecana, what tears are eighteen thousand. I'll send why then what's not to pay the car no? And general Munchenyo personal contract purchase no, and not just here the car amount. And you would dear, would tear every month to the depreciation of the car. And after three years and now four years no, uh, contract no sore now. I saw the car no, I dealership ho, say, oh, me the car number, car pecana, no, what tear. 10,000, 15,000, 18,000, 25,000, 30,000, depending on price, I'm uh, um, value value uh, no. And Sana of a carnaby, then I'm a yodia. So, um, person, I na not know do kon one. I can share a saw my personal contract purchase and a personal contract hire. Na what does it a personal PCH, PCP, and a HP, PCH, a personal contract hire. hp noyɛ hi pches ɛno a no yɛwodea ɛna pcp no yɛ personal contract pches ɛnwobɛs kar no we 3 years 4 years so na okwa. Na sa upeka, na. Na ka, no na ysnosnwokɔ nasɛ wopɛ car no be value car no nawatua price no ntianuanomoni meyɛyɛna me na me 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 call card card la for no book appointment na me ya me research cars si ni bi ha personal contract hire ni personal contract purchase no wòbẹ́túyà deposit ebu ọhọ à 4000 ebu ọhọ à 3000 ebu ọhọ à 5000 ebu ọhọ wòbẹ́túyà deposit à 6000 ansana ọmọdé káà no mọ̀ọ́sọ́ a bùsùmí bíyà depending on of káà bẹ gí nó ẹ ràng yí from anything between 200 pounds e ẹ kò si bẹ́ 1,000 pounds every month síkáà wòbẹ́túyà káà a wọ́bẹ kakọ jíà wọ́bẹ̀ drive brand new from the dealer you nó know? every month ẹ bẹ ràngyí síkáà wòbẹ̀túyà ní wọ́bẹ̀ ràngyí from 200 pounds. I Could see thousand pounds anywhere between that it will be 300, It will about 400, it will have 500, It will have 600 every month. Busume be able to assess canon now. to come when the F in soon can they a tear rob back now. team come, on, come, on, come, come, on. come, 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 and you know me call and so deposit a metrony a bear 4,000 now. After that, no, so no a personal contract higher nibi lisi nibi. a canon you know. media? So

four thousand pounds deposit na mi kɔ ye de mi ko tuya no mi uh, ni mi wa juhun di na mi ka kye ɛ nisɛ ɛ sista onimu mi n kon ko tuya sa four thousand deposit no mi tuya sa four thousand deposit na fine ɛ e, nye sɛ kaana wa mi kɔ di ne kora sɛ ɛ mi diya kaana nye mi diya boso mi bi ya mi tuya three years nso a ma san di akɔ kaana nye mi diya ɛ uh, ɛ kuya mi nye ready sɛ mɛ mɛ enta into sa commitment wey onimu diɛ n tiye mi ka nsa a kyerɛ mi ye na mi yi ni suni mi yɛ adwɛn paan because diɛ wumu ni sɛ ɛbɛyɛdin bɛyɛ ŋɔŋɔŋɔ sɛ mɛ free ghana story, you know, videos, a bɛ bɔ bata wabrokyire mabɔw mi story nyinaa okɔ ada videos ni mu a unim sɛ diɛ mibrɛbrɛ yɛ ɛtɔdobi kura anadeɛ nipa bɛ dii yɛ dii n'anyɛ nkukpɔndum wa mamiɛ djuma papa kakra na sɛbi midi four thousand pounds ana five thousand pounds ɛkɔma e, obiɛ dini kpa fri sɛ ɔn fa midi s'a five thousand e ni ma ni wia wakukuru k'a mami.

Nika o use say your home use. Home use now you su. Mina vu fo ami ni mo e bi yesika pa ensu home use. Home use ni che say second hand car ya dey free abroad tire ha Ghana e no mo use. Ghana say so we be talk car ya tie robber na che say we be am fa say despite no Omo omo wo sika sika sebe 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 sebe. Sika no e say ensuo e na ya

na deɛ yɛnyerɛde si yɛbɛyɛ no sɛ yɛnyerɛde sɛ five hundred pounds four hundred pounds three hundred pounds six hundred pounds ebɛfiri yɛ e salary mu every month ɛbɛ e kɔ akotua saa car company no no saa di no na yɛnyerɛde si e yɛbɛyɛ eti yɛn nkɔgye kaa brand new e nti, di nti se. e ka e ka eti diɛ nti amina oka saa sɛmu ne sɛ ebi anao pɛso kɔgye kaa muno ni bi ebi anao pɛso kɔgye kaa yɛ tɛɛ rɔba oniamipɛso ɔyɛ ho research yẹ hù research ne hù diẹ wo di boutique eh, ẹyẹ de ẹ eh, ẹ kọ se mu ansa náà wa yẹ dẹ ní wa kọ akọ gye na mìpèsè mi bì sà ọ sẹ ẹ wà tukwan afili ghana bùtà ẹ da wẹ ní sùn ti nà ẹ bà ẹ na mupèsè mi bì sà ọ sẹ ẹ are you ready sà ọ bẹ kọ tuíya three thousand pounds four thousand pounds five thousand pounds deposit na o de akọ gye kaa uyui ẹ every month ẹ tuíya three hundred na four hundred na five hundred bùsuu mi bi a for four years.

nneɛma pa atwawoa two ho fo na dwen deɛ wo bɛyɛ nneɛma yɛn moa nkɔ maa yɛ di me di link egu mi video yase nkɔ maa yɛ di link nyinaa egu video yase ma yɛ ho research ɛna me di explanation umia saa link ni so a ɛdumɛ kɔ website a ɛbɛ kyerɛkyerɛw ɛbɛnbɛ wɔnyɛ su ehunu ɛyɛ personal contract purchase personal contract hire ɛna high purchase you no know? ɛ e, link ni ebɛ explain ni bi bi akyerɛw na. nnua no mi di mbɛsi ha na me next video no yɛ bɛ san di nkɔmmɔ foforɔ nti awuraden nhyia obiara hyɛ video ma obiara na obiara nsuasua mu nneɛma na si yie yie awuraden kan ho.